O büyük gün geldiğinde ben kim bilir kaç yıldan beri ebedi yatağımda toprağın derinliklerinde sonsuz bir uykuda uyuyor olacağım. Fakat alınca ne zamandır beklediğim haberi uyanıp sesimi kimse duymadan o büyük zaferin tarifsiz coşkusuyla kara toprağın altında ben de haykıracağım. Adımın yazıldığı taş yıkılsa da, kalmamış olsa da şu dünyada mezarım, hatırlayıp tek canlı gelmese de başucuma, o müjdeyi ben doğadan alacağım. Nasırlı ellerce yaratılan o görkemli bayrama, hiç kimse fark etmeden ben de katılacağım.